að gera könnun á stress og hvernig þættir lífs manns hafi áhrif á stressið. Útskýring á niðurstöðum svo að konur voru greinilega í meirihluta meðal þátttakenda, þar sem yfir 2/3 hlutar svarenda voru kvenkyns. Karlar voru þriðjungur hópsins og mjög fáir skilgreindu sig utan hefðbundinna kynjaflokka. Þetta getur haft áhrif á niðurstöður könnunar, þar sem sjónarmið kvenna vega þyngra í úttakinu. Erum við með sama hlutföll en bara í öðruvísi formi? Sem að sýna að meirihluti þáttttakenda í vinnu þar sem 67,9% svarenda völdu þann kost. Einnig eru margir nemendur eða 45,1% sem bendir til þess að stór hluti þáttttakenda sé annaðhvort við nám eða sameining nám og vinnu. Þá þátttakendur eru á örorku, eftirlaunum eða utan þessara flokka. Þetta sýnir að úrtakið samstendur að mestu af einstaklingum sem eru virkir á vinnumarkaði eða námi. Hérna erum við súlurit af stöðu fólks í dag og hvernig stress hefur áhrif á það. Hérna erum við pívotöflu sem segir það sama og súluriti. Og hérna erum við með niðurstöður hver eru mest stressaðir og í þeirri könnun kom að kvenkyn eru mest stressaðir í vinnu og karlkyn eru líka mest stressaðir í vinnu og þeir sem eru minnst stressaðir KFK og KK eru kvenmenn eftirlaunaþegar og líka karlkyns eftirlaunaþegar. Hérna sjáum við skífurit hvað hæsta menntunarstig fólk hefur lokið og niðurstöðurnar voru að flestir hafa klárað grunnskólamenntun sem 36,4% af hópnum og þar eftir koma meistaragráður sem 22,8% og BS-gráða sem 21,6% og svo minnsti hlutinn var 19,1% sem var framhaldsskóla menntun. Þetta bendir til að menntun þáttttakenda sé fjölbreytt en stærsti einstaki hópurinn hafi grunnskólamenntun. Niðurstöðurnar sýna að flestir þáttakendur fara á æfingu 3-4 sinnum í viku, eða 29,8%. Næst stærsti hópurinn fer 5 sinnum eða oftar, 27,3%, en 23% fara í 1-2 sinnum í viku. 19,9% svarenda fara aðra æfingu. Þetta bendir til þess að meirihluti þáttttakenda stundi reglulega hreyfingu nokkrum sinnum í viku. Hérna erum við súlurit þá sem æfa aldrei í viku. Við sjáum að annað er í mestu meirihluta en það vegna þess að það var bara einn sem skráði sig í liðin annað. En kvenkyn og karlkyn eru með svona tæplega 20-15% hver æfa aldrei í viku sem mjög lítill hluti af þeim. Hér erum við 2 myndrit frá hópnum sem æfa aldrei í viku. Og við sjáum að kvenkyn finna fyrir stressi oftast 1-2 sinnum, eða 12% af þeim sem æfa aldrei. Og karlkyn finna fyrir stressi 1-2 sinnum, svona 3% af tímanum. En þegar þau finna fyrir stressi 5 sinnum oftar þá kvenkyn í minnihluta en þá eru þau í 4% og karlkyn eru þá í svona cirka 11%. Og það sýnir bara að kvenkyn finna fyrir stressi minna þegar þau æfa aldrei og karlkyn finna stressi meira þegar þau æfa aldrei. Þarna erum við súlurit sem andstæðan á hinu og þetta eru þeir sem æfa mest eða þeir sem æfa meira en 5 sinnum í viku eða oftar. Kvenkyn eru það 25% hópi eða 25% af öllum kvenkyns svörundum eru æfa 5 sinnum meira í viku og karlkyn æfa cirka 33% af öllum sem svöruðu af karlkynum 5 sinnum í viku en annað er bara ekki til staðar. Niðurstöðurnar sýna að flestir þátttakendur búa á heimili með 5 eða fleiri einstaklingum, eða 35,8%, eða með 4 einstaklingum, það 32,1%. Færri búa á minni heimilum þar sem 16% búa í 3 manna heimili eða 10,5% á 2 manna heimili og 6,2% búa einir. Þetta bendir til þess að meirihluti þátttakendur búi á 3 fjölmennum heimilum.
Niðurstöðurnar sýna að algengasta svörunin við spurningunni hversu oft fólk finnur fyrir stress á dag var mismunandi eftir kyni. Flestar konur og karlar virðast finna fyrir stressi stundum á dag, á meðan einstaklingar í flokkunum annað virðast helst finna fyrir stressi mjög oft á dag. Þar sem sá hópur mjög fámennur þarf þó að túlka þá niðurstöðu sem varúð. Þetta bendir almennt til þess að streita sé regluleg hluti af daglegu lífi hjá mörgum þátttakendum. Niðurstöðurnar sýna að samfélagsmiðlar eru oft notaðir til að slaka á meðal yngri þáttttakenda, 17 til 25 ára, en eldri þáttttakenda, 41 til 60 ára, sérstaklega meðal kvenna í báðum aldurshópum, eru konur líklegri en karlar til að nota samfélagsmiðla til slökunar, en enginn í flokkunum annað kemur fram í niðurstöðunum. Þetta bendir til þess að notkun samfélagsmiðla sem slökunarleið sé algengust hjá yngri konum. Niðurstöðurnar sýna að flestir þátttakendur verja 1 til 3 klukkustundum á dag í símanum, sem 44,4%. Næst stærsti hópurinn eyðir til 4 til 5 klukkustundum á dag í símanum, sem 38,9%. En 14,8% verja meira en 5 klukkustundum á dag. Aðeins 4,9% þáttttakenda nota síma minna en 1 klukkustund á dag. Þetta bendir til þess að meiri hluti þáttttakenda eyðir nokkrum klukkustundum á daglega í símanum, þar sem mikil símanotkun algeng meðal svarenda. Hérna erum við að gera könnun hvernig svefn hefur áhrif á stress, en hérna sjáum við hver sofa mest á nóttu og kynjakyn og kvenkyn sofa mest á nóttu, en það eiginlega svona 29%, en karlkyn sofa minna á nóttu og það það bil 19%. Þegar streitustig þessara hóps skoðað kemur fram að flestir upplifa stress einu sinni til tvisvar á meðan færri upplifa stress 5 sinnum eða oftar. Í báðum tilfellum eru konur fjölmennari en karlar. Þetta bendir til þess að þó meiri hluti þeirra sem sofa 8 til 9 tíma upplifi streitu fremur sjaldan og bendir til þess að nætursvefn tengist minni streitu. Þá eru konur stærsti hópurinn bæði meðal þeirra sem finna fyrir minna og meiri streitu. Það að sjá hópinn sem sefur minnst á nóttu og niðurstöðurnar sýna að tiltölulega fáir þátttakendur sofa minna en 5 klukkustundir á nóttu, þar sem 4 konur og 2 karlar falla í þann hóp. Af þeim sem sofa minnst upplifa flestir streitu 1 sinni til 2 sinnum, þar sem 3 konur og 1 karl segjast finna fyrir slíkri streitu. Enginn á þessum hópi upplifir streitu 5 sinnum eða oftar samkvæmt niðurstöðum. En við erum að taka úr allri könnunum núna sem sofa mest og minnst, en í þessari könnun svefnlengd undir 5 klukkustundum sjaldgæf meðal þáttttakenda. Þá tengist hún ekki mjög tíðri streitu í þessum gögnum. Þetta myndi maður ekki búast við því að við venjulega tengist lítið svefn meiri streitu þeir sem sofa meira. Hérna erum við að skoða fylgni milli þessa tveggja liða sem við vorum með í könnun okkar og þeir voru hversu oft finnur þú fyrir þreytu yfir daginn og hinn var hversu oft notar þú samfélagsmiðla til að slaka á. Og við ætlum að skoða marga lið hvernig við fundum það út. Hérna erum við liðina fylgni, miðgildi, stafafrávik og tíðaskildi á spönnum, en fylgni stöðull milli þess hversu oft þáttakendur finna fyrir þreytu yfir daginn og hversu oft þeir nota samfélagsmiðla til að slaka á 0,23%, sem bendir til veikari jákvæða fylgni, sem þýðir að þeir sem finna oft fyrir þreytu hafa lítillega tilhneigingu til að nota samfélagsmiðla oftar til að slökunar, en sambandið ekki sterkt og niðurstöðurnar benda því til þess að tengsl séu til staðar en aðrir þættir hafa líklega einnig áhrif. En við vorum líka með miðgildi sem var 3 og staðalfrávik sem var 0,93, tíðaskildi var 4 og spönnum var 3. Takk fyrir okkur.